Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. So tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Imaṃ lokaṃ sadevakaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā tvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi atthi kalyāṇaṃ majjhe kalyāṇaṃ yojana kalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ suddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. So svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ saṅghaṃ Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo yoccantasuddhabbarañāṇalocano pāpūpakilesaghātako vandāmi ahaṃ ādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno pakkamattabhedabhinnako lokuttaro yo ca tadatthadīpano vandāmi ahaṃ ādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhayātikhettasaññito yo diṭṭhasanto sugataṃ kulolapahīno ariyo sumedhaso vandāmi ahaṃ ādarena taṃ. Iccevamekantapipūjaneyyakaṃ vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ puññaṃ mama sabbupaddavā mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Inna tathāgato panno arahaṃ sammāsambuddho dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhāyo sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ janāma jātipi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā appiyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo picchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathīdaṃ dānakkhandho vedanūpādānakkhandho saññūpādānakkhandho saṅkhārūpādānakkhandho viññāṇūpādānakkhandho. Saṃ pariññāya dharamāno so bhagavā evaṃ sāvake vineti. Evaṃ bhāgā ca panassa bhagavato sāvakā anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ vedanā aniccā saññā aniccā saṅkhārā viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā vedanā saññā anattā saṅkhārā anattā viññāṇaṃ anattā. Sabbe aniccā sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ udinnā mahājātiyā raṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi sehi dukkhodinnā dukkhaparetā appeva nāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa piyā paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā tasmiṃ vati brahmacariyaṃ carāma bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no yaṃ ima khandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva bhikkhu pindaṃ paṭicchā dānatthaṃ paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi. Davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa patiṭṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyaṃ. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā sati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Paṭisaṅkhā yoniso senāsanaṃ paṭisevāmi va sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya saṃsaramaṅgasa-vātātapa-siriṃsapasambhasānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ nārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi. Uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā dudhacchānaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā munindo tantejasā maṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā. Yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena na hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano. vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno yākhetaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyaṃ mettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me tehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhakuthammakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā mā apādahiṃsi mā mā hiṃsi dipādako mā mā catuppado hiṃsi mā mā hiṃsi. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe tattha passantu mā kiñci pāpamāgamā. Buddho appamāṇo dhammo appamāṇo saṅgho pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā dhamme te me namo te ca maṃ buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo vimuttānaṃ namo maṃ so parittaṃ katvā moro ti esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā no paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Remu ye brāhmaṇā vedagū sabbadhamme te me namo te pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro makappayīti. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ esaṃ lopo lohitaṃ vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake dvattiṃsā kālaṃ. Ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ ghanaṃ punabbhavoti aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho Niratthaṃ vā kaliṅgaraṃ, paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyodhātu, vedanākkhandho saññākkhandho saṅkhārakkhandho viññāṇakkhandho, ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Rūpaṃ aniccaṃ khayaṭṭhena niccaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ khayaṭṭhena sukhaṃ nibbānaṃ nāmarūpaṃ anattā asāragatthena sāraṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sukho buddhānaṃ saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo tasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo mahorattaṃ buddho tapati tejasā. Indajātā devajātā brahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpurisajātā cakkavattijātā cakkavattijātā buddhajātā paccekabuddhajātā arahantajātā siddhivijjādharaṇaṃ jātā sabbalokācariyañāṇaṃ jātā lokādhipatiñāṇaṃ jātā etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa namo saṅghassa seyyathīdaṃ huru huru svāhāya. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sādhu. Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā nigamā ca issarā sappāṇabhūtā, sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā saṅgho, hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu sabbepi dhammacārino, uṇṇāyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino sammādhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu. Vuḍḍhiṃ bhavāya sattānaṃ medhāniṃ, mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti saddhammaṃ, evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Ārogyaparamā lābhā, paramā dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Namo tassa bhagavato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa arahato sammāsambuddhassa. Pūjanīyaṃ mahācetiyaṃ sattānaṃ buddhasāsane, manoharasamodānaṃ lokayurīti vissutaṃ, ekampi saddo samāhito namāmihaṃ. Iminā mama kāyena homi nibbhayoti. สาธุ เออ ไว้อย่างนี้ก็ได้ ขอมีความสุขความเจริญอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเหมือนกันทุกท่านทุกตนทุกองค์ทุกรูปทุกคนด้วยเทอญ Blessing โยม ทางวาสาแท้ๆ ทั้งพระทั้งเณร